J'ai peur que tu me demandes qui je suis quand je me réveille la nuit, le cœur affolé, cherchant ton odeur pour remonter à la surface. Alors je ne bouge pas. Surtout je ne bouge pas. J'attends que peu à peu les images s'effacent. Je voudrais être une femme sans histoire, étendue à côté de toi, me voir au petit jour allonger lentement les bras vers la lumière, me composer une bonté malgré la misère des planètes, croire qu'il ne peut rien arriver à un corps lié au monde par le concret des choses. Le premier café le matin, la main dans la terre grasse de la crassula, ou le rideau, dentelle flottante contre la joue. Mais tu dors sans savoir. Je te veux ainsi, endormi. Tu dors et tu souris. À quoi rêves-tu qui te soustrait à la terreur, tandis que j'essaie en vain de me rassembler? L'aube me rejette suffocante parmi les châteaux ruinés, tourelles et donjons mouvants d'une plage où je me survis. Il est des portraits qui peuvent tuer. Perds-moi, je t'en prie, dans ton sommeil. Je repousse le drap. Au bout de la fenêtre, le jardin, fraîcheur à peine tangible. L'univers est en ordre. Le mouvement reprend où la nuit l'a laissé. Le cœur redevient un muscle creux. Je suis celle qui retient dans son immensité le battement de la terre. Le matin se présente éperdu. Comment t'expliquer? Vivant à nouveau parmi mes décombres, il me faut chaque matin recoller le bonheur. Je m'acclimate lentement à la chaleur sans imaginer l'enfer. Te savoir là, à côté, ton souffle régulier, la chambre, à l'instant où je m'accroupis devant les plantes. La végétation détruit toute enveloppe humaine. Respirer prend la force du don, un espace à combler pour que le cœur ne retienne des mots qu'une pâte blonde, le poids d'un renoncement. C'est quand tu dors que je t'appartiens. Par la fenêtre, je t'observe. Tu dors, les muscles défaits, et je te veille. Dans le jardin vide, je m'abandonne au vertige comme à une rumeur en creux dans l'oreille, une langue dépeuplée de ces spectres familiers. Le monde vacille et je me tais, tout aveu serait inutile. Il existe peut-être une réalité contre le destin, des hasards retournés en plénitude, le présent qui faufile ses matières usées dans l'été grouillant. Alors, la douleur s'entend, la joie s'entend. En deçà de toutes mes images, il reste une créature lamentée que le cri ne nourrit pas. Écoute-moi dans ton sommeil, écoute-moi. Le bonheur n'est pas l'envers de la mélancolie, mais son mur de lumière. Chaque matin, je pose les pieds sur le bois peint. Prendre corps dans les draps, ce serait nier l'aube, l'extase, la courbe vive. Me lever, chaque matin le compromis. Le sol humide du jardin, les doigts modelant d'autres galaxies, le jonc terni à l'annulaire. L'aveuglement. Nous aurions pu ne pas nous rencontrer, passer l'un près de l'autre, chacun au bord de sa vie, un autre anneau au doigt. Aimer tient du hasard. Un déroule jusqu'au trèfle sur lequel on est penché, et on se retrouve. Le miracle, entre nous, il y a déjà la voix. Demain résonne, demain signifie.
On dilapide ces royaumes, on se découvre une âme, matière, marée, écume parfumée qui soude les lèvres. On invente des noms latins pour la fidélité. Les mots, je voudrais que tu les gardes avec toi, assoupis pour la dernière étreinte. Les mains comme une boue tiède, ça ne parle pas. Dehors, c'est dimanche, l'heure des carillons et des prières. L'inquiétude ne s'imagine pas. Elle flotte entre terre et ciel. Musique, mélodie, la végétation quand elle assourdit la ville, ces bruits trop aigus contre le tympan blessé. L'herbe tâche et on offre ses genoux dans une ultime tentative et imprimer le paysage, étonnant relief de chair. Tu dors. Seul au jardin, on n'attend personne. Le jour retarde les récits. J'enterre mon crâne sous les feuillages, tout à côté de moi, et j'attends. La tête comme un tronc creux, ma tête rompue, les paupières désormais inutiles. Je n'attends rien. Tantôt, je retournerai vers toi. Je bâillerai pour mieux combattre la fatigue. Te dirai, l'amour est une nuit de pluie arrachée aux mauvais rêves. Voilà, je te dirai, un bruit de langue à ton oreille. Tous les jardins se ressemblent, les arbres au couchant pareil, le parc, la forêt encerclant les villes, le bois dur de toutes les chambres où nous aurions pu nous retrouver. La nuit, la fatigue de la nuit, l'éternité du sommeil de toutes les nuits d'été. Allongé près de toi, je te regarde. Tu dors déjà et je te veille. Pour quelques minutes encore, résister à l'effroi. Les yeux voilés de peau errante, le noir si parfaitement noir, le noir affamé. Vois-tu, je ne suis pas celle que tu penses, je ne suis pas la femme que je suis. Tu as été une femme de peu de choses. Un ruban, une bague trouvée dans le sable, un rire qui résonnait entre deux combats. Tu as traversé des mers aussi noires que ton ventre, seulement à entrer dans le vertige d'une danse, commencer à l'âge où l'on croit aimer les hommes que l'on aime. Tu cherches maintenant un lieu où ton ombre ne donne aucune prise à la nostalgie. Tu as déposé tes cris d'amour et de haine sous un abat-jour jauni, comme s'il fallait te quitter avant de revenir vers l'espérance de ta chair. Tu veux cultiver dans ta gorge des phrases qui tournent au rythme parfait de la lumière. C'est ton illusion, ta joie naïve, celle dont tu parles dans des poèmes que tu termines tard le soir, quand la chambre où tu t'es réfugié ne soupçonne pas encore la revanche de l'aube. Tu aimes les pommiers au moment où ils se chargent de fleurs, avant la lourdeur de leurs fruits, avant le pillage, et puis la brise dans les feuilles, et ton corsage un peu ouvert, ces seins que tu offres à la tranquillité. Tu prends la peine de te taire pour composer des paysages étrangers à tout chagrin. La vie
dis-tu, est une réalité qui ne se compte pas sur les doigts d'une seule main. La nuit te rattrape jusque dans les tremblements du matin creux. Il t'arrive en effet de rêver debout, les yeux fixés sur cette crypte en toi où tu te promènes entre de vieux tombeaux. Mais tu ne cherches plus à séparer les corps éteints de leur sueur. Tout se confond en une odeur fade qui nargue le jour de son indifférence. Tu ne prends jamais le même chemin. Tu le vois, les vergers se ressemblent tous à l'heure des clochers, et les arbres, les fleurs, et le bleu de la lumière que tu portes sur tes épaules quand tu entres dans l'écriture de ton petit monde, mal réveillé. Tu restes là, sans témoin, le temps qu'il faut pour suspendre le temps. Tu occupes ta solitude avec l'impertinence d'un ciel vidé de nuages. Il te manque pourtant l'orgueil de juillet, les étoiles qui font pencher la nuit vers le gras des campagnes, et ces mots presque divins auxquels on ne renonce pas, sauf dans des silences plus arrogants que le tien. Tu hésites entre la terre et la verticalité des âmes qui te hantent, même aux lueurs de l'aube, alors que la vie se met à bouger dans son opacité. Tu trouves parfois une écharde sous ton ongle, petite victoire du jour qui te retient. Le néant, le soir, chavire l'extrémité gauche du cœur, qui tousse contre les côtes, fragile à se fêler. Et la ville, en hurlant, du plus profond du silence, brise ses idoles pour que l'écho rappelle, sans cesse aux vivants, le mal de leur nom. Certains soirs, les rues s'accrochent à un reflet égaré, jusqu'à la chute, jusqu'au sang, les dents cassées sur les pierres, le mot mentir quand la voix résonne contre la dureté du sol, et la sueur qui glace le cri d'une phrase morte déjà. La ville quelquefois recrache ses cadavres, fracas de verre sale et de larmes. L'œil fou le soir tient lieu d'enfance. On ne reconnaît plus les lèvres de sa mère, ni l'eau sucrée des premiers lilas. Alors on saccage tous ses rêves. Sauvagement, le crépuscule agite une fin du monde. On se met à trembler. Peur et blessure et haine, le cœur jeté comme une vieille viande à la voracité des oiseaux. Presque exsangue le cœur, peur et haine. Certains soirs, on n'appartient à personne. Voici l'obscurité, et quelque chose en nous renonce à la douceur de mai, les carillons et les vêpres, l'âme achevée de tous les achèvements. Cette nuit de l'amour qu'on arrive à saisir dans la seule éternité qui flambe à la cassure de l'horizon. Les yeux, on les échappe au fond d'un lit vide. C'est la nuit nègre. Ne nous appartient plus qu'une chair criblée d'effroi qui survit malgré tout à ces débris. Aveuglement, meurtrissure, procession de foule sans patrie, et la ville qu'on transporte sur son dos, roc et ténèbres,
jusqu'au rivage caché d'un fleuve en cendres, quand la douleur éraille la surface poreuse du réel. Il n'y a pas de sommeil, pas d'ombre possible pour le pardon. Tant d'insomnie, tant de vertiges, tant de corps décapités dans la mémoire pour un repos qu'on mendie au vacarme de minuit. L'heure où le souffle gèle la poitrine au seuil d'un soupir, privé de tout aveu. Et on cherche un seul mot capable d'éteindre les bûchers de ces vies qui agonisent en nous, bien avant leur mort. Là, dans cet enfer où la bouche meurtrie se cogne, à l'effort infini de bouger. L'oubli se mesure à la pitié scintillant dans le plus petit de nos cils, car l'œil est un trou qui ne peut retenir les pleurs. Il tombe et s'écrase sur les parois d'un puits sec, comme promesse au consentement de la nuit lorsqu'elle glisse doucement vers le rose si rose au fond de la lumière. Je ne suis de nulle part quand le ciel rétrécit, d'aucune forêt, d'aucune ville. Comme une femme assise dans sa petitesse de femme et qui cherche son visage à travers une fenêtre camouflée. Là, dans le souvenir de ma mort, de l'instant exact où la respiration m'a quitté, je me berce sans faire de bruit, surprise de me retrouver intacte dans la volonté du monde, d'offrir mon nom à la morsure du soleil. Car il fait jour encore, même si le jour a cessé, et je veille devant les bouquets des cimetières. Je me veille, tranquille, parmi tant d'autres âmes qui n'ont pas su résister. Autour, trop de drames qu'il a fallu dérober, trop, tellement trop de silence. Comme si, à révéler la misère des humains, je risquais d'être abandonnée à la dévoration. Ventre ouvert sur la place publique, viscères que fouillent des bêtes voraces. Et pourtant, écrire commence par la honte d'une mort sordide, la sienne toujours, quand la main gauche, hésitante d'abord, se cramponne à une vérité, quand elle se coupe de son corps d'enfance, du blanc opaque qui enveloppe la mémoire. Écrire commence par une trahison. Et l'on devient l'enfant qu'on n'a jamais su être, insolente devant les insectes qui bourdonnent dans la caverne de l'oreille. Quelque chose du monde entre en soi, qu'on ne refuse plus, une pureté de la douleur. Cela envahit, cela nous projette hors du lit, les nuits de grand noir où l'on ne suppose rien de la beauté, sinon la surprise de bouger, de sentir gonfler ses cordes vocales, de dire « Je suis une voix brisée dans la rumeur, mais une voix qui essaie de donner la vie aux pierres où reposent les fossiles. » On ne soupçonne jamais qu'une parcelle de la vérité.
celle qui apparaît durant nos promenades, quand le ciel monte haut derrière la montagne. Juste assez de vérité pour que l'espoir surgisse de nos chimères. Une maison, des murs tapissés de livres et de photos, un ange qui déploie ses ailes dans la lumière, et l'amour sans la fin de l'amour, l'amour sans fin qu'on cherche à imprimer dans le rythme de nos pas pour le rendre réel, musique recouvrant la ville d'un étrange apaisement, comme si les rues menaient à une mer aveuglée d'oubli. Poème, oui, puisqu'il faut s'égarer. La ville n'a qu'une rumeur, la même toujours, une plainte insistante à l'heure du repos, quand la tête brasse des images aussi vieilles qu'une vie. Adieu, tristesse, ces petits désastres qui ont fait de nous des bêtes effrayées, léchant leurs plaies dans des criques obscures. Poème. Poème si nous arrivons au bout de l'abandon, avec le bégaiement presque heureux des êtres après l'abîme. Aucune bordure au contour du monde, mais une gorge étroite qu'on apprend à franchir malgré la terreur, après avoir longtemps soupesé des menaces confuses, accidents, malheur, abandon, et tous les mots qu'il s'agit de défier pour que le paysage se déploie. La montagne devient un cône soulevé dans l'espace, entre deux nuages. Éclat de granit et de brume, humilité. C'est la face cachée du détachement, là où, coupé du temps, la distance et cette humanité d'un regard, désormais tournée vers le gris bleu de la lumière. Et je fais silence comme on fait l'amour. Je m'entoure d'une épaisseur sombre, un brouillard dont je sors dépouillé, traversé d'un récit qui ne retient de la mort que ses plus exigeantes figures. Celle d'une fin première, avant toutes les autres fins, radicale parce qu'elle s'acharne à déchirer le temps devant nos yeux horrifiés, qu'elle laisse au ventre la douleur des pierres et du pain dur et amer. Je fais silence, c'est ma vérité. Encore une fois, je croirai que la nuit peut commencer par un geste. Tendre la main vers une autre main qui s'offre, sans anneau à l'annulaire, l'été, pendant la danse des insectes. Je croirai que la nuit est la nuit, celle d'un pardon presque joyeux, presque visage. Juste ce qu'il faut d'oubli pour confondre la joie et l'abandon, la prière et la peur. Car il m'arrive encore de dire « nous » quand je succombe à la séduction, comme si l'amour était incrusté, même dans la déception la plus secrète de nos chairs. Et j'entre dans la chevelure défaite des jardins le soir, avec ses lampes illuminant les saules et la paresse de l'air contre la rocaille, puisque tout dort, les enfants, les oiseaux des contes, et leurs chants plus vastes que les images. Et je songe à l'amour pour retenir l'été entre mes jambes. Je dis utopie en pensant liberté. Cette longue patience égarant chaque fois la mélancolie, sous des mots sans espoir, auxquels je voudrais croire, pourtant, jusque dans ma poussière éternelle. Sans doute m'a-t-on fait oublier, dès l'enfance, que je suis mortelle, sans doute. Car il me suffit de prendre congé du temps
pour que le monde s'arrête. Et je m'enracine dans la pensée des livres, enluminés d'or et de sable, là où l'on voit derrière les yeux, derrière la peur et les vieilles défaites, je regarde danser les mots rugueux qui finissent par trouver leur poème. Poème, oui. À chaque fois que je meurs, je survis. J'entends souvent des paroles semblables à ces natures mortes, avec leurs fleurs toutes raides qui ne fanent pas. Ces paroles-là laissent des araignées sous le crâne, des toiles grises, une suie assez dense pour ensevelir l'amitié. Car nos amis sont vulnérables. Ils espèrent un élan, un sourire ou un geste. Ces fêtes de rien qui répandent dans les cheveux des parfums délicats. Il me faudrait des bras assez vastes pour accueillir la terre entière. Les fauves à fourrure rousse des savanes, emprisonnés dans des cages sans lumière. Les enfants des pays qui éclatent sous les bombes. Les forêts que les hommes rasent comme une vieille barbe depuis qu'ils ont perdu le nord. Je voudrais des bras ronds pour bercer la terre et des devises aussi simples que justice et liberté écrites en majuscules sur les drapeaux. Personne ne me comprend, même pas moi, avec ces jambes qui allongent sans me demander mon avis et mes pensées voyageant à la vitesse de la lumière. On dirait que je parle une autre langue, une langue aux accents étranges qu'on découvrira peut-être un jour quand les fusées atteindront la Voie lactée. Pour l'instant, je cherche un visage ajusté au timbre de ma voix, un de ces visages lents du matin, mais que je pourrais habiter jusqu'à mon dernier soir. Souvent, il me vient un poème avec des vers fragiles pour dire la boule qui emplit ma gorge de son silence mouillé. Des vers quand les larmes roulent leur peine jusqu'au fleuve lourd qui traverse la plaine. Des vers pour la soif de chuchoter, de hurler, de parler vrai. Les poèmes accueillent toutes mes grimaces, même les plus laides, même celles que je fais derrière la porte close de ma chambre, quand personne n'est là pour me surveiller. Ce qui me touche le plus est souvent banal, sans éclat. Par exemple, cet érable devant la fenêtre, semblable à tous les érables. Mais c'est mon arbre, parce qu'il a grandi en même temps que moi. Et ma chatte, une chatte trouvée d'un jaune chat. Pourtant, je ne la donnerai à personne, tellement elle m'émeut, avec ses miaulements que j'arrive à traduire sans pouvoir les comprendre. Le bonheur, c'est souvent si petit. Je ne trouve pas toujours les phrases pour décrire la lumière accrochée au rideau de ma chambre, ou les notes d'une chanson dans mon oreille. Alors, je lis des poèmes avec des images offertes comme les eaux qui courent jusqu'à la mer. Car les poèmes ont une peau plus vibrante que ma peau et un cœur qui bat au rythme du paysage.
Les poèmes prennent le temps de m'écouter si ma voix se mouille ou éclate d'un long rire. Les poèmes sont ma fenêtre et mon autre visage. J'ai fait semblant qu'il s'agissait d'une femme que j'aurais à peine connue. J'ai décrit son visage de fillette craintive, ses yeux qui tout à coup se voilent et la main gauche qu'elle pose devant sa bouche pour se protéger ou pour étouffer un cri. J'ai relu ma page à voix haute et je l'ai déchirée. Ce personnage n'entrerait pas dans mon scénario. Comment faire entrer maman dans mon scénario? Comment écrire « Maman est une petite fille déçue ». Ce n'est pas à cause de Noël. Ça vient de très loin, d'un vieux passé que j'ignorerai sans doute toujours. Pour la première fois aujourd'hui, j'ai vu l'ombre d'une vie très ancienne quand le voile est tombé devant ses yeux. À la radio jouait un nouvel enregistrement des 4 saisons de Vivaldi lorsque la sonnette a tinté, 2 coups brefs seulement. J'ai hésité. Je relisais le dernier chapitre de ma traduction. C'était un moment de grâce. J'avais l'impression d'avoir réussi à sauvegarder l'autre langue dans ma propre langue. Comme si rien d'essentiel n'en avait été perdu. Ni les sonorités, ni le rythme. Je me suis cependant dirigée vers la porte. Une silhouette grise me tournait le dos, droite encore mais tassée sur elle-même. J'ai ressenti un pincement à l'estomac. Elle a déposé son sac dans le vestibule. Elle revenait de chez le médecin. Visite de routine, a-t-elle précisé tout de suite. Elle avait décidé de venir voir mes rénovations. Il lui fallait un prétexte. Elle n'aurait pas su dire « J'avais envie de te voir, toi ». Elle ne connaît pas de mots comme ceux-là. Elle s'est exclamée « Tu as une belle cuisine ». Parfois, elle ne sait plus que des phrases banales. J'ai répondu par une formule sans conséquence. Voilà, nous faisions la conversation. J'ai placé sur la table la nappe de lin brodé par grand-maman. Et l'enfance a alors ressurgi à travers les rides, toute l'enfance. Le rideau sombre devant les yeux, la main sur la bouche dans un mouvement d'effroi. Cette nappe à 10 heures du matin, je venais de commettre une trahison. Grand-mère ne nous le pardonnerait pas. On ne sait pas comment se font les liens entre les événements. Comment un visage porte en lui un autre visage. Une peur, une autre peur. Une mère, sa fille. Dans les yeux de maman, j'ai vu la fragilité de Noël, son épouvante devant la pluie, le chien des voisins, le désordre de la chambre. Dans les yeux de maman, j'ai vu la disparition de Noël. À quel âge maman était-elle partie de chez elle? Bizarrement, je ne lui avais jamais demandé. À 17 ans, j'ai répété 17 ans comme Noël. Maman a cherché mon regard, puis elle a baissé les yeux. Le silence était plus lourd que du plomb. Elle a parlé. Noël, elle en était sûre, n'avait pas été enlevé contre son gré. Elle avait soigneusement préparé sa fuite. Elle a dit ce que je n'avais jamais osé m'avouer clairement. Je me suis remise à respirer. Ce qui était arrivé ensuite, nous n'en savions rien. Mais il y avait du moins ce tout petit savoir,
Noël avait suivi volontairement le bel étranger. J'espère que Dieu me pardonnera. Cette phrase s'est échappée de sa bouche à la façon d'une plainte. J'ai demandé pourquoi. Je ne sais pas garder mes enfants. Je me suis approchée de la fenêtre. Un Boeing déchirait le ciel pluvieux. J'ai eu le goût de partir. J'ai dit « Tu as su me garder, moi ». Mais maman n'a pas entendu. Elle était enfermée très loin, à l'intérieur d'elle-même, là où je n'avais jamais pu la rejoindre. Vincent caresse mon mamelon. Il dessine des cercles et je m'embrase. D'abord les seins, puis le dos, et du dos jusqu'au ventre, tout le corps embrasé. C'est le consentement. Désir, amour, j'ignore toujours comment les différencier, sauf dans les livres. Là, une ligne claire les sépare. Ma vie n'est pas si bien découpée. Et pourtant, je sais cela. Avec Vincent, je n'ai pas sans cesse à lutter. Il ne fuira pas. Je ne sens pas d'effroi dans chacun de ses gestes, comme si, à chaque moment, l'abîme risquait de l'engloutir. Avec Vincent, c'est l'amour sans le fil qui manque à chaque moment de se rompre. Il me tient contre lui, il m'appelle sa belle Emma, et je pense à la boule dure comme à une sphère qui serait allée rejoindre les autres sphères perdues dans l'immensité. Mon ventre est libre maintenant, et vaste et sonore, aussi sonore qu'un temple dans lequel on entendrait résonner la voix rauque d'un oracle. J'écoute. Il n'est question ni de drame, ni de guerre, ni de disparition, ni de départ. Nous avons la nuit. Elle vient vers nous avec sa bonté. Elle m'écartera les bras. Elle m'écartera les jambes. Vincent s'enfoncera dans mon ventre et je le reconnaîtrai parmi tous les hommes. Nous ne ferons qu'une seule chair, nous crierons d'un seul cri. Puis nos corps s'éloigneront l'un de l'autre, nous recommencerons à parler, nous ferons encore des projets. Ensuite, le sommeil. Les anges nous garderont jusqu'au jour, nous nous réveillerons d'un réveil plein de lumière. Il n'existe pas que des blessures, pas que du malheur. L'horizon se déploie aussi, tout près de nos mains. Quand Vincent dit « dans 10 ans », maintenant je le crois tout à fait. Je suis entrée dans le temps de la résurrection. Vincent me caresse, je caresse Vincent, et le cœur du monde bat plus fort. Je n'arrive pas à imaginer ces gestes, à les accorder aux gestes des hommes quand ils déshabillent une femme. Les boutons du corsage, la jupe, les dessous qu'on a choisis un à un et qui seront abandonnés sur le tapis, petit tas de guenilles. Depuis que j'ai entendu sa voix au téléphone, je suis incapable de le voir. Bonjour, Anna. Il a suffi de cette phrase pour que son image se brouille.
Elle a pénétré les pores de ma peau pour s'installer dans une vieille angoisse. Sans doute a-t-il surpris le tremblement de ma voix quand j'ai dit « Je vous attends ». Sans doute, puisqu'il a murmuré « J'ai peur, Anna ». Je n'ai pas répondu. Un long silence qui a amplifié les bruits de l'aéroport Fiumicino, et au milieu de ce silence, les sous-vêtements noirs, là, sur le lit, m'ont paru ridicules, dérisoires. Il m'a fallu me concentrer pour dire « À tout de suite, Alessandro », quand il a raccroché. Comme si j'étais prise en faute, j'ai tout rangé. Les sous-vêtements, la bouteille de champagne, même les fleurs dans la chambre. Je jouerai sans mise en scène cette fois. L'épreuve du corps. J'ai peur, moi aussi, Alessandro. Chaque première fois. Une ancienne terreur, sourde, qui monte du fond du ventre. Chaque fois l'angoisse devant un exploit trop grand pour les humains que nous sommes. Vous ne serez qu'une seule chair. Il faut endormir la peur. On invente des scénarios. On se crée un corps qui cache le corps, une peau semblable à l'image de l'amour convenable. On cherche des bijoux, des porte-jartelles, on accentue la ligne des seins, on se maquille, on se distrait. Alors, on est rassuré. On se sent libre, légère, on accepte le commencement sans penser à la fin. On ne voit pas son corps comme celui d'un grand oiseau qui se replie dans le mouvement de sa chute. On ne voit pas qu'on est une chute, le vertige d'une chute infinie dans l'abîme. La cuisine est dans un merveilleux désordre. Les verres de vin vides, les petites îles de saleté sur la nappe, des archipels, et cette grosse tache de café, une terre inconnue qui s'avance dans la mer. Si Alessandro avait été là, il aurait reconstitué pour Fanny le territoire des Phéniciens jusqu'à l'Atlantique. Nous aurions suivi son doigt large et court sur la table avec un peu de nostalgie. La terre est devenue si petite. Que nous reste-t-il à explorer? Lentement, la ville se tait. On n'entend plus qu'une rumeur, un murmure, une marée, le bruit d'une respiration régulière qui ne craint plus d'être déchirée par les klaxons, ou la sirène d'une ambulance. À Rome, tu dois être levé, Alessandro, tu travailles à un nouvel article, ou bien tu bois ton café sur le balcon. Tout à l'heure, tu m'écriras « Ti penso » tandis que je m'endormirai. Je voudrais que tu sois ici avec nous. Nous prendrions un dernier verre sur le balcon, dans le plus parfait silence, éblouis par l'arche de lumière qui traverse le ciel, avant d'aller se jeter dans des mondes qui nous resteront inconnus. Mais qu'importe, on ne peut pas tout connaître. Nous contemplerions la nuit, nous tracerions des trajets possibles dans les galaxies. Il suffit d'imaginer.